Holan na balga do na hupapungu hepeng laho pangolibi. Ubuian do i lehonon tu parboru i. Hape madabu gabe saparsampulu nama sian argana i. Boha roham doli, pikiri damang ma disi. Luahon damang ma, ai boru ni sepeta ho doli. Ndang pola sala na mangalu hape na masuk arta. Ianggo utang do di pudi pe na bugararot do. Pos ma roham doli na paturehon do anggo pangolibi. I pe luahon ma, luahon damang ma si boru i doli. I pe luahon ma, luahon damang ma si boru i. Iya. Holan na balga do na hupapungu hepeng laho pangolibi. Pungu hian do i lehonon tu parboru i. Hape madabu gabe saparsampulu nama sian argana i. Boha roham doli, pikiri damang ma disi. Luahon damang ma, ai boru ni sepeta ho doli. Ndang pola sala na mangalu hape na masuk arta. Ianggo utang do di pudi pe na boi gararot do. Pos ma roham doli na paturehon do anggo pangolibi. I pe luahon ma, luahon damang ma si boru i doli. I pe luahon ma, luahon damang ma si boru i. Hehe. Molo tinabaha uras serese, sai marumpak ma i tu tadatada. Hamuna angka naung marsaripe, unang sai olo hamu inang marbada. Hamuna angka naung marsaripe, unang sai olo hamu inang marbada. Ai molo habang ma i pidong siburu, sai songgop ma tu bona ni utan. Molo tung sada hamu inang na buru, sai sada ma hamu amang siboan dame. Molo tung sada hamu inang na buru, sai sada ma hamu amang siboan dame. Unang sai juju. Horas, horas. Sian punguan Ompu Sipahuruan na didokkon Oma. Jadi, ba, nga dialap ho tarpasupasu hamu sian jabu ni Tuhan i, ba, jadi ma hamu siutur Tuhan i, jadi ruas na denggan. Atau pangoli ni Tuhan do, bumi dia di Basisitton do, parumaen nami boru Silitonga. Ya, ingkon totop do denggan hamu, alana. Ya, tongtong ma hamu sada so sabuli, gomos rapat, gabe denggan ma. Tadi dia mau. Riak ma hita mangempas manortor, mangalo-alo haganupan sindohorta. Tondong pangalo tan poda, ro ma nasiam antong hanami marsomba. Poda hi nasiam hanami na rebang, ulang marembang hubaen na simalum. Nasiam panggual nami, gual nasiam ma gondang i. Ase manortor hanami on, na marsadia, na martondong, maranak boru. Ase manortor hanami on, na marsadia, na martondong, maranak boru. Ai ma tongon. Boru pangalo panggogo, ro ma nasiam mas rohanami mangelek. Hobaskon nasiam ganupan horjanta, ulang tarbalor hita hubani pestanta. Nasiam panggual nami, gual nasiam ma gondang i. Ase manortor hanami on, na marsadia, na martondong, maranak boru. Ase manortor hanami on, na marsadia. Horas. Horas. Paompus-ompus do lape ni humbangi tobinta do, nang ari-ari i disi, anggo ahu nida ompus-ompus do. Nang ari-ari i disi, anggo ahu nida ompus-ompus do. Ai boru homping do, na paturehon tung mansai malo. Tu usut jala tu uli, nang rupana pe na tung na uli do. Tu usut jala tu uli, nang rupana pe na tung na uli do. O doli, doli, o naposo na jogi, dompak humbangi, laho ma damang laho tusi, tusi borong-borong i, molo naeng hogi ho. Boru homping tibu ma ro, laho ma damang da, laho ma damang, tu luat ni parompus-ompus i. Laho ma damang da, laho ma damang, tu luat ni parompus-ompus i. Horas! Adong tangan kanan. Jadi, kalau putih. Oke, so sadia, sedikit masuk dulu, Pak, ini nih. Kurang lama, mau ya, oke, so sadia. Aku sih, tapi. Gadis Melayu dengan tortor Batak, si Boru Toba dengan goyang Deli. Aduh seksinya sayang, aduh genitnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Gadis Melayu dengan tortor Batak, si Boru Toba dengan goyang Deli. Aduh seksinya sayang, aduh genitnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Cinta bu. Tari Lampingan sayang melenggak-lenggok, selamat tinggal sayang di tengah tengok. Kaki melangkah berputar maju mundur, ikuti irama, irama Melayu. Bawalah ulos sayang atau selendang, kita menari sayang sambil berdendang. Tangan melambai lembut menari-nari, putar ke kanan dan putar ke kiri. Gadis Melayu dengan tortor Batak, si Boru Toba dengan goyang Deli. Aduh seksinya sayang, aduh genitnya sayang. Horas. Horas. Mau banyak, mau sedikit, terserah. Kalau boleh banyak, pilih aja yang paling banyak isinya. Tapi nggak boleh lihat. Ya. Hanya sekali, ya. Ambil banyak. Iya. Nggak usah segan-segan. Iya. Masukkan ke kantong, coba. Ada. Oke. Ima perpuluhan bayar sewa rumah. Pakai apa namanya? Horas ma di hita saluhutna, pengantin boleh kembali ke lapas. Tepuk tangan dong untuk para pengantinnya. Donganku gabe, dongan mengkel, dongan susah. Unang be hita marsirang, saleleng di tano on. Songon na mangkaholongi ho, ale hasuhuton. Ai nunga hupillit ho, ai nunga hutodo ho. Ingkon ho ma donganku, dongan matua. Luar biasa pengantinnya. Tepuk tangan dong para tamu undangan kita. Yeay. Asik. Donganku gabe, dongan mulai datang ya. Ale hasudungan. Ai nunga hupodo ho. Ai nunga hupillit ho. Ingkon ho ma donganku inong, dongan matua. Dongan matua. Gimana? Tambu lagi, masih tambu? Tambu lagi? Tambu. Oh, tambu lagi. Ingkon ho saut dia, pos roham di ahu, ingkon holan ho do, holan ho do hasian. Asa boi ma nian dungdungonku buhai, lehononku ma tu ho, laho pamason roha i. Marjanji ahu di rohangki, ingkon ho saut dia. Pos roham di ahu, ingkon holan ho do, holan ho do hasian. Holan ho do, holan ho do hasian. Boleh dong tepuk tangannya kepada pengantin kita ya. Tepuk tangan dulu yang meriah. nang roham manjalo holong i, so adong huhalongohon laho di hian. Asing singkat. Hupasahat ma tu ho ngolungki. Ndang mangolu au molo so ada ho. Silakan, kaum partisipan. Horas. Songon i ma nang di hamu, ahang ni sintua. Mulai sadari on di parrumatanggaon ni beremuna i na gabe helanami. Nunga be martondong hita, marpamili, nunga marsamparas hita di parrumatanggaon ni anakhon. Jolo tutu molo tung pe hami jolo, hami sude tong ma di pudi. Molo tung pe hami di jolo sude tong, hami santuri ma di pudi. Nga rap mambahen pangolion ma hita tu pamoruonta di Bontuan. Dipasupasu Tuhan ma tu partondonganta. Anggiat na tu dengganna tu angka ari-ari. Haha doli, dison mansai godang do hujalo hami sinamot ni ngolu. Sian sinamot na hujalo hami, dipasahat hami. Deba tu hamu, paboahon hasesaan hamu. Tu angka ari na ro, dipasahat Tuhan ma di pamoruonta. Asa anggiat ma marlas ni roha hita, asa ulaonta las ni roha. Ido do, pasahat ma sinamot i tu paniaran ni sintua. Dok ma isi piringna i, dok ma isi piringna i. Olo, dok ma isi piringna i. Oke, dipasahat hami tu hamuna, pasahat hami pasu-pasu tu anak. Angka adingku, bapa nami. Angka bapa, tu amanta pangilatan nami, gabe horas di parsaoranta na uli, di dua pagi. Mauliate ma tongtong hupasahat hami di hamu ampara sidoli nami. Marhite ulaon ni pamoruonta tutu, na gabe mambuka tutu na imbaru ma hita ampara. Ampara ma hita tutu di tonga-tonga ni ulaon ni pamoruonta on. Nunga tangkas dijalo hami dison. Nangkaning nunga tangkas hupasahat hami, i ma juhut na pinasahat tu hami, na pinangaruh hita tutu. Songon i ma muse sinamot na balga, apalagi tu na pinasahat tu hami. Tong ma tutu luhut-luhut ni partahi i, na gabe sisada boru hita. Marhite ulaon ni pamoruonta on, jala na marhite hami do ampara, ampara sidoli. Sai tu angka tingki na ro, di angka ulaon na uli siparehatta di tonga-tonga ni pamoruon. Molo hami di jolo, hamu ma di pudi nami. Molo hamu di jolo, hami ma di pudi. Songon i ma sahat ni hata, dohonon nami ma, bagot na marhalto, na margandang di robean. Horas ma hami na manjalo, tu gandana ma di hamu ampara nami na mangalean. Songon i ma di ho. Hot pe jabu i pinahot ni gulang-gulang. Boru aha pe dialap bere i, na hot do i boru ni tulang. I ma nuaeng na tangkas pahalashon na di tingki on, nang hujalo hami. I ma sinamot na godang i sian ampara nami siboan di tingki on. Tarlumobi ma di ho, boru nami, borungku si Vera. Tangkas dibereng ho boru, naung marsipasahatan hami. Dipasahat ampara nami, jala tangkas ma hujalo hami tu hormu sinamot. Na gabe ingotonmu disi, toho ma mamungka sian sadari on. Ingkon ingotonmu be boru, na tong do ho boru nami. Dipasupasu Tuhan ma parrumatanggaonmuna. Molo tung adong na hurang lobi pangalaho ni berenami on, ingot boru, jumolo ma ho ro tu hami. Songon i ma na boi hupasahat hami di bere, tarlumobi ma di borunami nang di amparanami, asa dohononnami ma songon nidok ni natuatua: Sahat, sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Nunga tangkas hujalo hami i ma sinamot ni borunta ampara. Sahat ma parrumatanggaonmuna, horas jala gabean. Jalan, kami sendiri, baik kami menuju musik. Santabi ma amang, amang raja bolon. Santabi ma inang, inang soripada. Santabi di hamuna, otang-otang sahuta. Na ro tu pesta uju ni anaknami on. Nunga udur be hami dohot parboruon mandapothon hamu tulang ni pangolion na naeng pasahathon tintin marangkupan na ro tu jolomuna na liat na lolo. Bulung na martapuk, bulung ni simallasuna. Dijalo ma tintin marangkup, didok ma hata pasupasu. Dangka ni uduran, baen panjomuran ni rere. Sahot do i boru ni tulang, boru ni sepe di anak bere. Sahot do i boru ni tulang, boru ni sepe di anak bere. I ma tutu. Nunga udur be hami dohot parboruon mandapothon hamu tulang ni pangolion na naeng pasahathon tintin marangkupan na ro tu jolomuna na liat na lolo. Sahat, sahat ni solu, sai sahat ma tu bontean. Horas! Horas ma, horas ma, horas ma tutu. Horas. Pamasumasuon parbagason anakkonna i, i ma borunami naung gabe parumaen muna, anakmuna naung gabe inanami, nunga tong tangkas be ito sadari on. Las, nunga tapaudut be sahat tu adat na gok ito. Alani naeng manipuli ulaonta i, sahat ma hita nuaeng tu na pasahat i. Jadi, dison ito huboan hami do ulos pansamot. I ma ulos na ganjang. Asa siap ma nian pangidoanta tu Amanta na martua i. Manamoti ma on di angka na uli, manamoti di parhorasan, manamoti ma on nang di panggabean. Asa dohononnami ma songon nidok ni na jolo: Andor halumpang ma togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni lombu. Tuju ma on ito di naung hot markeluarga anakkon. Sai sahat ma on tong, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Eme sitambatua ma panggoman ni siboan. Amanta na martua Debata ma sisilehon tua. Luhutna ma hita diparorot. Emma tutu. Sahat, sahat ni solu ma sahat tu Sahat ma mula ni mangolu jala huhut ma. Emma tutu. Musik nami, lanjut. Ulos na uli sitorop rambu on, pasahatonku ma tu ho lae Silasampang, pasahatonku ma tu ho ito Pinaribo. Pangido ahu tu Tuhan, marhitehite ulos pansamot on, anggiat ma i marsipat jala horas, jala pengpeng saur matua hita on. Alani nulang gabe helaku, borungki gabe parumaenmu, marsianjuan hita di angka na hurang, mature hita di angka na hurang denggan. Tapasiding ma parsalisian, taulahon ma holong na sian Tuhan, tapangke ma holong na marsihaholongan, asa udur hita tu dolok tu toruan. Emma na. I do, i do. Horas. Naeng pasahaton nami ma tu hamuna ulos dengan. Molo tu hamuna dua sabotulna, ndang pola songon na mangingoi be Tuhan. Alana helangku pe, nga tangkas be, nga tung leleng be, anggo helangku. Sai ro mandapothon ahu. Ia, ahu pe na tersenyum-senyum ma rupani songon na jabu pangkilalangku hela. Jadi, di bagasan tingki on, naeng pasahaton nami ma tu hamuna, i ma ulos hela. Asa tangkas ma on antong marbarita horas hela, tangkas marbarita uli. Asa tu joloan on, sisada tahi ma hamu, sisada oloan, tu dolok tu toruan. Rap mangangkat ma hamu ia tu ginjang, rap manimbung hamu ia tu ginjang. Songon tu saotik songon hata ni natuatua, pege sangkarimpang ma inna, unik sahadang-hadangan. Jadi, songon i ma, dison ulos on. Dohononku songon nidok ni natuatua, asa bintang ma na rumiris tu ombun na sumorop. Tu joloan on, tubu ma antong di hamuna saluhutna anak na riris dohot boru na tung torop. Emma tutu. Sahat ma solu, sahat tu bontean. Leleng ma hita mangolu, saur ma hita gabe. Emma tutu. Ulos hela ma hami, baca musik na baca. Borhat ma daina, tubu angan ho inang, tubu singkoru. Borhat ma daina, tubu angan ho inang, tubu boru. Borhat ma daina, ro hamu gabe helangki, ro hamu tua. Horas ma daina, di tonga dalan naeng dung sahat ro di huta. Unang pola marsangko. Unang pola marsangko. Ai tibu do Ai tibu do ahu ro. Sirang pe ahu sian ho. Tondingki gumomgom ho. Mengkel ma daina, sai unang tumatangis ho martuktuk ia. Ingot martangiang asa horas hamu. dohot pangkataion. Dison ma hupasahat hami hela, mangambus hela. Buat hamu ma on hela tu paradatan. Alo-alo adat di keluarganta Sihombing, manang keluarga Silitonga pe tahe. Sude ma tahe na mangkaholongi hita. Asa gabe hela, hela di keluarga Silitonga, songon i di Sihombing, songon i nang angka di tulang pe tahe. Sehat ma hamu na mamangke, hipas ma hamu na pasahat. Ima. Horas. Boi do i tora, apalagi. Horas. Oke. Kami juga naik, sama-sama. Di Tuhanta, mauliate ma nang di parpunguanta saonari on. I ma di na mangulahon adat sihabatahonta ita. Marhite i ma ro hami raja ni hulahulamuna marga Silitonga. Di na pasahathon ulos gabe ulos na ganjang sitorop tu hamuna si raja ni saluhutna si raja namboru. Ima tutu. Alani dohonon nami ma songon hata ni natuatua na mandokkon. Asa tintin ma nang tinopa, golang-golang paraukna. Tung songon on pe ulos na boi pasahat hami, Tuhanta Debata ma anggo na manggohi pasupasuna. Ima. Ima tutu. Ulos tombing. Di ulos tombing. Ima. Nah. Di bagasan sadari on tama hita marlas ni roha. Ima di siala naung manjalo pamasumasuon pardongan saripeon hamu sian bagas joro ni Tuhanta marhitehite naposona. Anggiat ma songon tangiang nami disahaphon Tuhan Debata i saluhutna di hamuna, gabe mangkorhon na uli di na laho mandalanhon pardongan saripeonmuna. Anggiat ma songon hata ni natuatua jumpang di hamuna na mandokkon tolu sahundulan lima sadalanan. Tibu di hamu jumpang na niluluanmuna, tarida na jinalahanmuna, marhite hatutubuan ni anak, marhite nang hatutubuan ni boru. Pasupasuon ni Debata hamu tutu tu joloan ni ari on, marhite tiur ni angka pansarian. Dipasahat Debata di hamuna nang angka mual na tio. Alani i ito, gomos hamu martangiang tu joloan ni ari on. Pasahat hamu dirimuna. Ai ganup na pasahathon dirina tu Jahowa sai na dapotan pasupasu. Gomos do marpangidoan hami tu hamuna, itongku dohot laengku. Songon di ho lae. Ingkon boi do ho lae na gabe siboan sangap di marga Silitonga. I ma jolo sada pisan. Suang songon i nang di ho ito. Ingkon boi ma ho na gabe siboan tua di tongatonga ni marga di partoruan. Alani dohonon nami ma songon hata ni natuatua na mandokkon, asa habinsaran haportakan ni mata ni ari, hasundutan haportakan ni bulan. Asi ma roha ni Amanta na martua Debata. Sai tubuhon anak na martahi ma hamu jala na marbisuk dohot boru sidenggan paruna. Asa tapi ma jala walang galinggang jala gareja. Situbuhon anak na marsangap ma hamu jala boru na uli basa. Asa sahat ni solu ma sahat tu bontean, sahat tu Tigaras. Elek ma hita mangolu, sahat ma hita tu panggabean jala sahat ma hita tu parhorasan. Amang parmusik nami. Ai hamu ma jo amang musik na hombar tusi asa pasahat hami jo ulos nami on. Di ari na uli on, di ari na denggan on, di hamu keluarga Sihombing, ro do hami pariban ni parumaenmuna. Jadi dison hami patuduhon holong ni rohanami na dohot na marlas ni roha, i ma di partingkian on di na manjalo pamasumasuon dongan parsaripeon angginami Sihombing dohot paribannami Siberang. Jadi dohononnami tu ho pariban, on ma hami paribanmu. Torop so piga do hami ro dison, na dohot do hami marlas ni roha di ulaonmon. Siala ni i di ho pariban, tongtong do gomos dohononnami tu hamu na dua. Asa tu Debata ma alualuhon hamu saluhutna rumah tanggamuna on, asa anggiat di pundasi di bagasan ni tamiang hamu di na mamungka dongan parsaripeon. Jala nunga liat nangkin amanta raja di angka tulang di na mangkaholongi hita, tarlumobi naposo ni Debata pasahathon tu hamuna, i ma parpadanan na badia i. Siala ni i anggia, di ho Hombing, tarlumobi ala na ho do puang na gabe kapten manang na gabe pangulu ni rumah tanggam. Baenonmu ma tanda na raja ho anggia. Raja ma ulaonmu, tarlumobi ma di adopan ni hulahulanta. Sadari on nunga marpariban be hita na sah. Saleleng on boru dohonon lae tulang. Alai di bagasan sadari on nunga marpariban be hita, torop do hami paribanmu. Siala ni i dohononnami ma songon hata ni natuatua na mandok, asa dangka ni arirang baen na peak di tonga ni onan, badanmuna so silang, tondimuna ma marsigomgoman. Jadi dison pe diboan hami ulos na ganjang sitorop rambu. Anggia unang bereng sian rupa ni ulos na pinasahat nami tu ho. Alai pintapintanami di Tuhanta na martua Debata, asa anggiat ma tutu marhite ulos na ganjang sitorop rambu on, ganjang ma umurmu jala torop pinompar ma hamuna. Jala didok natuatua ma na mandok, jongjong ma na rumaijung di jolo ni uma gorga. Sai tubu ma di awan na bisuk, songon i boru na malo marroha. Jadi songon i ma di ho anggingku, tongtong ma patuduhonmu songon dia ma na denggan na marrumah tangga, tu hami do martukar pikiran. Sai bangkona do i adong riak-riak di rumah tangga. Ala torop do hami paribanmu, marlojong do molo adong di na hurang di hamuna, di na boi hami manonganongai di angka na mamodehonmu.